Nyob zoo rau peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws yog kuv tau ntev tsis tau tham txog txhua txhua yam lawm. Hnub no kuv ho tuaj txog ntawm no, kuv tuaj muab yam tshuaj thiab. Es thov sawv daws nrog kuv mus thiab nrog kuv muab mus ua ke coj xwb yom. Yam tshuaj no ces ua leej yog lawv yog tuab neeg cog li, tab kuv los tsis tau, kuv tsev cog tsis muaj thiab. Ntawm no peb tus kwv tij nyob ntawm no cog muaj, ces kuv los ho coj mus xwb yom thiab ho coj los qhia rau peb tsoom kwv tij saib thiab. Es puav leej yog cov no thiab na. Cov no mas kuv los tsis tau pum dua thiab yom, kuv los tsis tau paub dua thiab. Kuv nyuam qhuav paub es kuv tuaj nug cov kwv tij, cov kwv tij mam qhia kuv xwb. Muaj ntau yam ces kuv paub lawm tab sis tej yam no ces kuv ho twb tsis paub thiab tas. Cov no xws li hais ces coj ua tshuaj kub tsiv los tau, tshuaj mob taub hau los tau na. Tab txawm kuv xav ces cov no yog ua tshuaj mob taub hau no ces xws li peb toj siab no, cov kws mob taub hau tawg no coob coob ntau tus lawm, tab kuv xav ces yeej yog tshuaj zoo mob taub hau lawm, vim tias lawv tsev neeg twb yoom ntau zaus lus, lawv puav leej mob txhua tus mob taub hau los tsuas yeej yoom tuaj txoj no xwb ne. Txawm kuv muab tshuaj ntau zaus pem qhov los tsis tau muaj ib tug tas muab ib tsob tshuaj xws li tsob no coj los kho yom. Hnub no kuv li thiaj los tuaj pom, mas tsob no kuv pom tias pom ib tsob tshuaj tas txawv kawg li txhua tsob tshuaj kws kuv tau muab dua los thiab. Ib ntsis kuv yuav tsum tau thov lawv coj mus ib ntsis thiab, coj ib ntsis tau mus xwb, mus xwb hab, tseem yuav thov lawv khawb lub hauv paus rau kuv coj mus cog thiab ne. Peb txhua tus, yog tias peb nyob peb txhua lub teb chaws peb pom tias muaj ib co zoo li no thiab no ces peb paub xwb yam twg no ces peb ho qha kuv thiab, kuv ho tsis tau pum dua yam tshuaj no thiab. Kuv tsuas paub xwb yam tas lawv hais rau kuv xwb, yog ntau yam ces kuv tsis paub lawm. Mas yog tas nyob txhua lub teb chaws leej twg muaj no ces ho qha kuv hab tias mob yam twg es haum coj mus kho yam mob twg no ces ho qhia rau kuv tau paub thiab yom. Kuv twb tsis paub dua yam tshuaj no thiab. Tus nplooj zoo li no tab sis mas nplooj ntoo ces muaj ntau yam xib thooj thiab yom, tab sis hais tias tus kaav no yog ua plaub faab na, tus kaav no, tus kaav ces ua plaub faab, xim faab txawv yom. Mos ntxwv tsw tsw phem thiab, mos ntxwv tsw phem ho tseem tsw qaab thiab. Yog na tsis taus ces thooj nkawd tsw phem, tab sis na taus ces yog tsw qaab thiab. Qhov no yog muaj cov tshis ntoo no lus thaiv taag lawm. Peb ho saib saib thiab yog peb paub tias tus tshuaj no yog tshuaj dab tsi no ces hais qha kuv thiab na. Kuv tsis yog ib tug puab paub thiab os, tab kuv paub yam twg kuv hais yam ntawd xwb os. Tab sis yam tshuaj kuv tsis tau paub dua na. Kuv tsuas paub tas cov kws mob taub hau es coj mus qhwv thiab cov kws kub tsiv es coj mus qhwv xwb na. Tab sis kuv saib mas ntau yam tshuaj kuv muab tawm mus mas kuv tsis tau pom dua ib yam zoo li yam no. Yam no mas thooj cov kws tom ntej kuv thaij peb saib thiab, tab sis tus kuv kaav mas thooj ib yam, tus kuv kaav mas ua plaub faab ib yam, tab tus nplooj tsis yog lawm, mas kuv ho tsis paub thiab. Tam sim kuv xuas li no los tsw tsw phem thiab, muaj ib faab tsw phem ib faab tsw qaab thiab no yom. Es peb nyob txawv teb chaws los leej twg twg paub yaam zoo no thiab tas paub zoo tshuaj dab tsi ces hais qhia kuv, kuv tau coj xiv yoom thiab. Tsis li ces peb nyob tau siab ces tso ntxij kev khaws naj ntau thiab. Tub txiv taag txob no ne, saum tej no tseem muaj ntau thiab yom, daj ntawm no cov ntsuab ntsuab saum no puav leej yog thiab. Qhov twg no puav leej yog taag na. Puav leej yog taag tes, cov mos mos tes no puav leej yog na. Yog li peb sawv daws nrog kuv, peb mus ntawm lawv pob tsev thiab, kuv yuav tau mus thov lawv coj ib ntsis mus tsev. Coj thov tau ib ntsis coj mus tsev tau yoom, pom thov ib me qab coj mus cog thiab. Nyob sawv daws na, tam sim kuv twb mus thov tau tus tswv thiab, es tus tswv twb tso cai rau thiab, nws twb, kuv mus thov nws ces nws ho teeb de ib ntsis rau kuv thiab. Tam sim no nws tseem tes hle ntawm no na, nws tseem tes cov no rau kuv coj mus thiab. Ho kuv thov nws faib peb tsob kuv coj mus cog thiab yom. Koj nej tsis cawj kov xeev no, koj nej hwv paj ntsees koj cawj yav kov xeev xwb tsis me. Koj nej a, paj yam leev thav leev koj xwb ko, koj dam de cawj yav kov xeev a. Li nws mus li xav, nws vwb ntsej paj yav de. Có chữ dù bầu ạ. Có chữ dù lẽ. Đúng này đúng à. Nếu này rồi hãy lò đi tứ mà hãy lò cả đi có chữ dù lẽ. Mi bảo vẫn chữ giá trị bọ. Có cái bị mê, giờ mi đâu còn tao sáng, sáng yang lẽ. Chữ giá cả sáng. Rồi cái đây mà, vào nó. Rồi cái đây. Để có về đây phải đắm đấy, mi bảo phải phạt lại mà thì đâu, tao nó mới lại mà. Chưa. Cá lăng à, té đọc chưa bảo. Này mi tinh lạc để đủ lóc để lạc để đủ mà ngố dẫn phải đắm thôi cháu chứ nè. Để rồi bỏ. Rồi ngố dẫn để. Để phải đắm nhá. Li thaum caum kaum tawm puas caum li nej me lav li, sab li twb puas caum lav tab mas aus. Cov kwv tij na, kuv los thov tau nws puab thiab, nws puab faib tau ib tes zoo li no rau kuv thiab na. Nws puab hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob qhia leej twg na, tab sis kuv twb muab thaij rau saum huab cua lawm, tab sis thaij saum huab cua ces kuv xav tias thaij saum huab cua ces tau thiab, tab sis kom leej twg noog kuv tias kuv muab qhov twg los no ces lawv tsis pub kuv qhia thiab no xwb. Kuv tsuas qhia tias lawv faib rau kuv thiab yom, es kuv mus thov ces lawv pub rau kuv thiab no. Tab sis kuv mus thov tau dawb dawb thiab os, lawv tsis yuav nyiaj dab tsi na, lawv tias lawv dob lub hauv paus huam thiab rau kuv thiab, es kom kuv coj mus tso thiab no yom. Es kuv ho coj mus lub hauv paus coj mus tso, ho cov nplooj ces tej zaum kuv coj mus tsev los kuv tau siv yoom thiab. Cov nplooj ces kuv yuav coj mus siv yoom, lub hauv paus ces kuv yuav coj mus tso thiab yom. Es lwm hnub ces yus ho tsis txaus mus pem qhov thov thiab nrhiav yom. Tsis li sawv tsis kuv paub ces peb ntawm no twb tsis pom muaj leej twg muaj ne, tsuas yog pom lawv tuaj yim ntawm no thiaj li muaj thiab. Ho kuv ho nyob tsheb dhau mus lug los kuv pom mus ntau tab kuv tsis paub yog tshuaj thiab yam no. Hnub no kuv tuaj txog, kuv txog tuaj noog lawv ne, lawv thiaj li qhia txoj no rau kuv thiab. Tsis tes tshuaj no ntau yam, kuv yeej paub no ntau yam thiab, tab sis kuv yam no ces kuv tsis tau pom dua thiab tsis tau paub dua li yom. Lawv hais li no ces yog tias coj los kho txheem li kws peb mob taub hau no na, peb mob taub hau ces txheem ib cov kws dliag taub hau no yom, dliag taub hau ces kuv tsis paub, dliag taub hau ces muaj ntau yam dliag taub hau thiab. Kuv mus ntsib tsis txog xiav thiab ces kuv tham tsis tau thiab. Ntawm no kuv mus kuv taw ne, tso kiv no ces kiv phem phem thiab kuv lawv tsis tau tsheb mus thiab yom, kuv mus kuv taw thiab ces mos mos txog txog xiav thiab. Txog hais ntxiv txoj tshuaj thiab yom. Lawv pub kuv coj mus tso thiab yom, pub kuv coj mus tso thiab, kuv coj mus siv yoom thiab. Tab sis lawv tsis pub kuv qhia leej twg na. Es xyov kuv tsis paub lub hauv paus hauv ntsis zoo li cas thiab tas, tab sis lawv tsuas pub rau kuv coj mus tso thiab kom kuv coj siv yoom xwb, lawv tsis pub kuv qhia leej twg na. Es xyov qhia ces zoo li cas thiab tsis qhia los zoo li cas. Tsuas lawv hais li ntawd ces kuv tuam tsum tau coj mus thiab yom, coj mus tso, tau coj mus siv yoom xwb. Es thov txim rau peb sawv daws thiab yom, peb txhob cia siab tas vim li cas es kuv tsis qhia tus tshuaj no rau peb tias coj siv yoom ua kho tus mob dab tsi thiab yom, es thov txim peb txhua tus na. Peb txhob xav li cas rau kuv os. Es muaj sij hawm ces peb ho sib ntsib dua yom, kuv tsuas ntsib peb sawv daws zoo li no thiab yom.